Ngajakin apaan? Bukan. Bukan. Atas. Bukan, bukan ke atas. Puncak. Bukan itu. Maksud jang ngelihatnya ke atas, ke wajahnya. Paham omongan wanita. Paham lu ke sono doang. Lu bisa pergi nggak dari sini? Kenapa macam-macam? Kamu bawa apa sih? Ini aku bawa ayam. Hidung lu kembang kempes ya. Tunggu, sabar. Aku perlihatkan. Kebalik, sampai nempel gua. Emang itu gigi? Mana? Ih, gigi sama kulit sama ya? Ayo. Terus itu. Siapin aja bijinya. Ini yang mana? Itu bijinya udah ada. Yang merah apa yang hijau? Gue yang hijau. Hah? Gue yang hijau. Yang hijau belum mateng. Lu nuangin bedak bisa kan langsung ke sini. Kenapa harus ngider dulu di kepala gua? Biar licin semua, Wan. Ya licin sih licin langsung aja ke sini. Jangan ke muka gua dulu baru ke sini. Udah tahu buat sini, kenapa ada di situ? Ya kan lu udah tahu gua di sini, kenapa lu ke sini? Lah masa saya nginjekin ginian sono? Udah main, duduk. Baru kali ini orang kaya diperintah sama orang miskin. Lu di sini apa di sono? Duduk, man. Ya udah. Pas. Man, di mana sih? Ya lu tadi lu suruh gua di mana? Hah? Ya makanya lu maunya di mana? Gua ngikutin. Gua di situ. Ya coba. Kita berdua di sini lawannya siapa? Ya lu sono dong. Kenapa ngikut gua ke sini? Beda. Sama bagaimana? Masa dua-dua di sini nggak ada lawannya nih, kosong. Kosongnya mana? Di sono lu, gua di sini. Wow. Wah. Wah, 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 wah. Oke, gue yang ngalah. Ayo, men. Bukan yang ngalah. Berarti gue ngalah dong. Orang mau lo di situ. Iya, bukan lo ngalah, lo yang salah, bukan ngalah. Salah dari mana? Orang kita sama-sama main karambol, kecuali situ main karambol, saya main badminton. Itu gue salah. Udah sono lo ke sini. Oh lah. Saya nggak ada habisnya kalau main. Kan habisnya sama lu. Tuh, kan. Orang. Aneh. Iya, duduk sono. Orang diatur susah bener. Diatur susah bener apa? Lu main kagak? Main kagak? Hah? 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 Oke, ayo sekarang. Sekarang apa? No, sono, no, no, no sini, no sini. Tadi lo yang bilang gue suruh duduk sini. Iya. Sekarang gue duduk sini lo masih ngomel juga. Papanya di sono. Papanya di sono. Seret sini. Jajaran. Pulang, begitu aja pulang. Ah, ini main sendiri. Emang nggak di mana-mana orang kaya gede ambek. Hei. Karena ku slow. Sangat slow. Sungguh slow. Dari mana lo? Santet. Gua santet lo. Orang ngeselin bener. Di mana-mana kalau mau main ngobrol dulu. Ongkosnya pas baru main. Ini gua apa lu nih? Aduh. Gue capek nih ngikutin lo begini nih. Ini kalau gaya hidup lo kayak gini gue capek nih. Gak jelas hidup lo gak jelas. Iya kan? Tadi lo yang nyuruh taruh, sekarang ada aja lu permasalahan terus. Lo bisa kan gesernya ke sono. Kenapa harus lewatin gua? Ah, masalah terus lo. Kayak proyeknya pemerintah. Karena ku selai sangat selai. Ah, lo nyanyi merek sendal. Bel, lu bisa pergi nggak dari sini lu? Tadi lu minta makan. Enggak, Sekarang nyuruh gue pergi. udah kenyang gua ngelihat. Oh, Ini kenapa sih udah ya Allah, lu jangan bawa tua dong. nabrak? Bele, Iya. kadang kala. Oke, baje, Toto muncul aja. Dikelaksonin dulu, kek. Nggak ada. Ah, enggak. Ngeliat tuh ke atas, bukan ke bawah. Ke atas, tatap mata saya. Dia ngajakin, Pak. Ajakin apaan? Bukan. Bukan. Ke atas, ke Bukan ke atas. puncak. Bukan itu. Maksud jang ngelihatnya ke atas, ke wajahnya. Paham omongan wanita. Paham lu ke sono doang. Lu bisa pergi nggak dari sini? Kenapa maki-maki? Kamu bawa apa sih? Ini aku bawa ayam papa aku. Mana ayam jagonya? Di dalam, buka dong. Hah? Dibuka lah. Ah, ini jadi buka. Orang masih aja ngajakin apalagi mebak. Ya kan? Bukan. Ah, nggak sabar. Orang saya aja mau dibawa ke puncak. Bukan lain itu. Tadi yang tadi lain dari mana? Ini ayam jagonya bukan sembarang ayam jago. Ayam jagonya tuh kecil. Gua? Kecil. Masa sih? Ya. Enggak, dia gede. Lu ngeliat apaan? Ayam jago. Ayam jago di sini, kenapa di sini? Ini ayam jagonya di bawah sini loh. Coba lihat. Dibuka lah. Oh, ya kok ini? Oh ini. Kalau yang sono mah ayam geprek. Nih. Nih Pak. Bentar Pak. Wah, nelor Pak. Nggak mungkin. Rebus loh, telur rebus. Masa gedean telurnya daripada ayam? Ya, saya nggak tahu. Kalau udah besar jadi ayam jago. Ini masih kecil, masih pitik ini, Bele. Ya. Bukannya pulsa. Kalau pulsa handphone. Ini. Kalau argo taksi. Iya. Apa salah ngomong saya? Kagak, iya. Maksa bener nerangin orang. Ya biar paham Bapak. Ya udah paham gua. Tak. Udah diam. Oh, Bele. Itu telur aku. Enggak, masa kamu bertelur? Ayam. Saya Lu mau ngapain? Mau ngapain? pasangin. Maksa dipasangin telur. Ya, enggak, kata dia telur. Tadi bapak uangnya. Bele. Lu tambahin kak, jadi belek. Ya salah gitu. Pengertiannya salah. Satu huruf juga beda. Ya beda dong. Belek, belek. Iya. Ya nggak masalah. Ada sesuatu yang Tambah. Oke. Ini lo yang minta. Lo yang minta suruh nemenin tuan. Sekarang sampai sini. Saya diomelin. Saya ini bukan tempat omelan, Pak. Saya ke...